1941-45 сыллар. Аан дойду үрдүнэн киһи аймах историятыгар хаһан да умнуллубат уодаһыннаах уот сэрии сыллара. Бу кэмҥэ биһиги биир дойдулаах аҕа көлүөнэ дьоммут сүүрбэһис үйэ саамай алдьатыылаах, уонунан мөлүйүөн киһи олоҕун толук уурбут, гитлеровскай фашизмы үлтү охсубут сэриигэ Кыайыы, кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт дьоллорун туһугар диэн олохторун, сырдык тыыннарын харыстаабакка сэриилэспиттэрэ. Оччотооҕу биһиги оройуоммут нэһилиэктэриттэн Аҕа дойду көмүскэлигэр 2191, ол иһигэр улуус билиҥҥи сириттэн-уотуттан 1758 киһи ыҥырыллыбыта. Кинилэртэн 275 киһи үлэ фронугар сылдьыбыта. 931 буойун сэрии толоонуттан кыайыы көтөллөнөн төрөөбүт алааһыгар эргиллибитэ. 827 биир дойдулаахпыт кыргыһыы толоонугар сырдык тыына быстыбыта. Күн бүгүн улууска сэрии ыар баттыгын сүрэх бааһа оҥостон 25 герой дьон, ытыктыыр ветераннарбыт олороллор. Бүгүн биһиги кэпсиир дьоммутунан Германияны кыайыы иһин мэтээллээх Ытык Күөл ытык-мааны кырдьаҕастара, улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыктара Петр Андреевич Кычкин уонна Николай Константинович Макаров буолаллар. Петр Андреевич, үтүө күнүнэн! Эн сэриигэ хантан ыҥырыллан барбыккыный? Уолдантан Хуоттус кылаата үлэлии сылдьан, онно Тандаттан биир киһи былааннаабыт этилэрэ, биир киһи кэлбэтэҕэр бронньанан хаалар дьон Оттон ким барар киһи баарый диэбиттэригэр онно тылланан суоттуга үлэлии сылдьаммын ыскылаатым күлүүһүн тылын комиссия туттаран тылланан баран ааттым. Бу сэрии буолбут диye чо хуоттуга сылдьаҥын иһиттэҕин дии. Ону куттана санаабатаҕын да ол. Сэрии диэн Ээ, уо хуоттуга барыам иннинэ уже Мүрүгэ эрдэхпинэ сэрии саҕаламмыта. Онно табаарыһым Дьөгүөр Дьаакылбыс Луковцев диэн киһи бу баайаҕа төрдө баайаҕа киһитэ первый уочаран ыҥырыллан барбыта. Дьонуҥ сэргэн эйэн онно барыма дии санаабатахтара да? Оттон броньанан хаалааччылар эһи туохтаан Ким барарый биир киһи былааҥҥа тиийбэт диэбиттэрэ. Инньэ гынан тылланан барбытым. Аны эгэрэ үөрүүннэ хас саба ылбыттара. Табаарыстарым бары бараллар аармыйа онон хаалбаппын иһин биир барыахтаах киһи барабын диэн. Кимнээх эйиэхэ атаарбыттарай? Ээ? Кимнээх атаарбыттарай онно? Ол онно хуоттуу олорор Бөлүүскэ Настаа диэн дьиэлэнэ олорор эмээхиним аймаҕа биир киһи уонна уолаттара бары аармыйа баран өлбүттэр этэ. Сурук извещение кэлбит этэ. Мин ити түөтэн икки сыллаахха бардаҕым дии. Онно Бөлүүскэй Михаил Степанович диэлииттэр баара. Онно сылдьыбытым. Инньэ гынан кинилэртэн Хуоттуттан бааттым армияҕа. Биһи 628 киһи этибит. Онтон призывной саастаах уолаттар биһи 135 этибит тухайы диэн. Инньэ гынан Уус Тааттаа хатыы барбыппыт. Ээ, борокуокка барда. Онно буоллаҕына киэһэлик ити туох уруок көтүллүбүт туох киинэ театр баара буолбат. Ол ол дьиэ таһыттан барбыппыт. Маҥнай стройдаан туран бараммыт бары барбыппыт. Дьэ улахан айдаан соччо суох этэ. Дьиэбититтэн таххарбытыгар убайым биһиги таххарбытыгар ити дьиэттэн таххыбыппыт. Итиннэ ити сыра дьиэттэн. Онно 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 эрэ куһааххан буот. Онно ол хаалбыта Биир ол кыра быраатым первэй кылааска киириэхтээх хаалбыта уонна ити эдьиийим хаалбыта. Уонна ол ийэм аҕам буоллаҕына инбэлиит этэ онно. Оҕо дьэ туран хаалбыттара. Биһи иккиэн аны армияҕа баарбыт. Оттон Миша буоллаҕына мин кыра убайым Эрилээ сылдьар этэ. 41 сыллаахха маҥнайгы барыыга баатта. Оччоҕо биир дьиэ кэргэнтэн үһүө буолаһын. Үһүө буола барбыппыт. Уонна оттон барар киһибит суох этэ. Тимир дэгиэ тыҥырахтаах, субай хаан аһылыктаах, сэрии сидьиҥ суордарыгар сиэртибэлиэм этэ диэн, күн сирэ чэлгийэ киэркэйбэт, күнүйэ оҕотун бэрийбэт. 20 сааһыгар хара былаат иилинээри, харах уута аргыстаах огдообо аатыраары, кыыс оҕо тапталын көрсүбэт, дьоллоохтук иэрийэ күлсүбэт. Кыыс кэтэһэр аналлаах, дьахтар күүтэр айылҕалаах. Бултан, алтан, айантан, сындылханнаах сырыттан, күндү көмүс чыычаахтарын таптыыр ахтар аҥнаахтарын. Арай аны хаһыын да туора дойду тумулуттан хааннаах кыргыс томторуттан эр киһини ирдэһэр нүһэр күннэр үүммэтинэр, дьоллоох күннэр сүппэтинэр. Дьэ ханна тиийдиҥ аан бастаан? Аан маҥнай Коронор ыстаансыйатыгар учуоннай батальоҥҥа үөрэммитим. Ол үөрэҕи бүтэрэн младшай командир званиетын ылан баран ылбытым кэннэ Монголияҕа ыыппыттара от оттооһунугар Народнай Республика. Онно баран от оттоон ыттан ордук сылдьан баран кэлбитим. Ол кэлбиппин миигин дьоммуттан арааран эн тохтоо диэн бараннар Торуой Мааттаҕа алта ыйдаах офицер курсугар анаабыттара. Дьэ итиннэ алта ый үөрэниэхтээтим, ону командир приказын толороҥҥун аккаастыан дуо? Командир офицер буолуохпун төрүт баҕарбат этим. Дьэ толорорго эрэ тиийдим, инньэ гынан үс ый үөрэммитим гэнэ Уральскай байыаннай курууттан кэлэн арҕаа барбытым. Дьэ арҕаа бараммын кылгатыым дуу Арҕаа бараммын Молотов ыстаансыйа онно бараммын эмиэ 80 дубуу ботуйанан миномекка сулууспалаабытым ону кырата бэрт мөлтөх күүһэ суох диэннэр тохтотоннор лыжнай автоматнарга анаабыттара. Иннинэн лыжнай автоматнарга үөрэммитим кэннэ эмиэ младшай командиры ытарын үчүгэй эбит диэннэр туохта ыстаакабай пулемет младшай командир үөрэҕэр эмиэ үөрэттилэр. Иннинэн итирдик үс төгүл учебнай батальоҥҥа түөрт төгүл үөрэнэммин армияҕа Днепр өрүһү туораан Кировград куоракка тиийбитим Украина сиригэр. Оттон пуруоннар иккис эшелоҥҥа этим. Дьиннээх уол сырыытыгар киирбэтэҕим. Буолан баран онно харабылга турар киһини илдьэ баран хаалаллар этэ. Ол дойду түүнэ хабыс хараҥа, билбэккин ол дьону хантан булбуттара эрэ суоҕа эрэ. Ону дьоҕу кытта буҥҥа дылы билбэппин, оһуобай отдел билэр буолуохтаах байыаннай туох чааска оһуобай отдел диэн баар буолааччы. Олор ирдээн булбут буолуохтаахтар. Отон бу сэриигэ сылдьаҥҥын биир эмэтэ биир дойдулаахха көрсүбүтүн да? Мэ Сахалары гин. А? Сахалары гин төһө көрсөр этигиний? Хоох наан нууччалары иҥинэн анаан буктары ытта сылдьыбытым. Чоочоотох мин эрэтим. Отон нууччалыы билэр этин? Аа нууччалыы һин билэр бэйэм кэпсэтэрбин уонна материальнай чааһы ини үчүгэйдик үөрэтэр билэр этим. Анда ол иһиннэ буолан командир оҥордохторо дии. Младший командир Ваня тыллаба. Иннинэн офицер үөрэҕин бүтэрбэтэҕим. Бүтэрбэккэбин туохха уроогга тиийэммин дьонно Хэбгэхпинэн ыалдьабын, онно үөрэхпит наһаа кытаанах этэ, полостуун ыскыһыыллараллар, онно киһини бэрбээхинэн хааранна уу, ол дойду сылаас буолан. Онно Пластунскы сыыллараннар онно сэбиргэхпинэн ыалдьан адьас өлө сыспытым, онно биир мойуор быраас уһуннук эмтээн, ый курдук эмтээн үтүөппүтэ. Сорохтор өлөөччүлэр да баар этэ, оннук эмиэ мин курдук сэбиргэхтэринэн ыалдьан. Ол ыһыппытым гэннэ дьэ үтүөрэр, адьас үчүгэй буолтум гэннэ дьэ Днепр өрүһү туораан Киригура куоракка тиийбитим. Босхолонутугар оттон пуруоннар холбоһууларыгар холбо пуруоннары холбонор буолла. Аны эн Торуой Белорусскай пуруоҥҥа ударнай армияҕа бараҕын диэн буолла. Торуой ударнай армияҕа. Инньэ гынан Маҥалеподольскай социальнай суолунан Минскэй куорат босхолонутугар сылдьыбытым. Оттон Минскэйи босхолоон баран, босхолоон баран Латвиянан, Польшанан араанньы буола-буола этигэр итинэн Германиянан биэс государство босхолоотугар Аҕа дойду сэриитигэр сылдьыбытым. Биһи буоллаҕына биһини түөрт оҕону уолаттары. Ол биһи биһини кытта борохуотунан ити бүлүүлэр игиннэр баарбыттара уонна куораттар куоракка эмиэ туохтаабыттара. Олор кэнники элбэх буолан барбыппыт. Олор дьэ Заярскайтан сорохтор ол ити Иркутскайынан барбыттара, сорохтор дьэ ол биһи уоллаана Улан-Удэнэн антах биһини Наушка диэн станция анна ииппиттэрэ. Сорохтор буоллаҕына Песчанкаҕа хаалбыттара, Читаҕа, сорохтор Иркутскайынан хаалбыттара, оче оннук уже тыырыллыбыт эбит этэ. Мин онтон дьэ ол Наушкаҕа тиийбит. Онно бу Тааттата биһи мин балачча угалатта тиийбиппит хас даҕаны бииргэ сылдьыбыппыт онтон онтон дьэ ол онно аттары туохтаныыллар эбит этилэр туох Монголияттан ол аттары буоллаҕына барытын обработкалаан игиннээн баран сааптаахтары игиннээхтэри барытын туоратан баран онтон миинэн игиннээн туохтаан оҥорон баран бэчээттээн араастаан баран биэстии сүүһү биирдии поезка тиийэ-тиийэ илдьэн Хэрлээҕи дьар армия туттарар этибит. Онно биһи орто үөрэхтээхтэр сразу тиийээт даҕаны полковой школа онно сержантскай школа младшая командирская составка. Онно үөрэммиппит, ол үөрэнэммит күһүн мин сержант буолтум, сорохтор младший сержант иҥин буолбуттара. Онтон ыла дьэ хамандыыр буоламмыт отделение хамандыыра эҥин. Кавалерийскай чаас этэ. Оһуобай. Онтон эписиэрдэрбит буоллаҕына кадровай кавалерийскай чаас туохтара этилэр. Онтон уоттаах сири саамай ыарахан кэмнэрин ханна көрсүбүккүт? Ото ол онно ол аттары илдьэргэ ол туох ол түөдүнү сыллаахха Сталинград таһыгар ол онно буомбаланан кэлбиттэрэ. Биһи эмиэ биирдэ буомбалана сылдьыбыппыт. Аҕам сэрии толоонугар үһүс сылын кыргыһар, өстөөх халыҥ халҕаһатын арҕаа диэки кыйдаһар, онно булдьа буурҕата будулуйар күүһүгэр ийэ сирбит хара буора кыһыл хааны иҥэрэр. Арчылаатын бары дьайтан аҕам хорсун сүрэҕин, аас-туор олох кыһалҕатын аахсыбатах ахтылҕан. Тэһийбэккэ кэтэһэбит буорах сыттаах суруктарын, таптал тыынын иҥэрэммит истиҥ сылаас тылларын эрэнэбин эргиллиэҕэ аҕам үрүҥ атынан кыайыы эйэ кынаттанан дьол кымыһа утахтанан. Бу Польшаҕа Германияҕа сырыттым диигин дии дьэ. Ээ. Атын дойдулар эн оччолорго эн бу тыаһы уолун хараҕынан көрдөххүнэ төһө сайдыылаах этилэрий? Ээ, тоно эри бириэмэтигэр будулҕан тугу билиэххиний? Нэһилиэнньэ нэһилиэнньэтэ диэн онто туох биир эмэ оҕонньор айас дэҥ курдук баар буолар уонна эмээхиттэр бааллар этэ. Олор ордоохто ытаһа-ытаһа кэпсииллэр этэ. Немецтэр хайтах курдук издеваться гыммыттарын, иннээбиттэрин. Хайдыылара диэ кинилэр култууралара дьаһан биһиги сахалар курдук наар айыргыыллар, һааскы кэнники Россия кэлбитим кэннэ Брест-Литовскайга сулууспалыырыттахпына тыаҕа мас кэрдиитигэр ыыппыттара биһигини. Онно ол нэһилиэнньэтэ адьас сахалар этэ. Саха курдуга бычайдаахтар. Таҥараһыттара, таҥара адьас үҥэ сылдьаллар, Пааска диэн таҥараҕа дьэ бары баран хаалаллар. Онно нэдиэлэни быһа аһыыр астарын бэлэмнэнэн баран, дьэ, просто чугастаах ыалларын ыҥыран аһаталлар, остуолга арыгы арааһын тардаан иһэллэр. Онно эн бэйэм биир да сир киһини, холучук да киһини көрбөтөҕүм. Эгэ биһиги кириэхпит дуо, солдааттары удобнайа суох буолла. Биһиги аҕай солдааппыт диэн мэлээ итирэр гына иһэрин табыллыбат этэ. Ол да куттуннайдык Эмээхиттэр бары кырдьаҕастар таҥараҕа хара таҥаһы таҥнан баран дьэ таҥараҕа өктө диэн баран хаалаллар биһиги эдэрдэр үҥкүүлүү уонна дьэ аргыйаххын баҕардаххына бэйэҥ кэлэҕин кыра-кыратык куттаҥҥын бэйэ сөбүлүүргүнэн куттан иһэҕин баҕар иккитэ кутун баҕар биирдэ кутун оҕордук оннук бэрээдэктээх оннук култууралаах этилэр Итиннэ биһи курдук аны оччотооҕу бириэмэ эһэримиэтэ килиэп ыарахан этэ, биирдии бухааҥка балтаралыы мөһөөх иҥин буолар этэ. Дьэ ол ону биһиэхэ пойуогу биэрэллэр, онтукабытын биһи харыстыахпыт дуо? Мас кэрдиитигэр сылдьан бэс соҕотоҕуката сылдьаммыт Бресткэ онно туохтуубут Дьоммутугар биэрэр буоллахпыт. Олорор ыалбыта биирдии ыалга иккилии салдааты холбообуттар, сыһыаран олоппуттара. Ол онно саамай ол дойду киһи куттанара дьэ кэнники үөрэнэн хаалбыппыт. Дьэ ол мас кэрдэ барарбытыгар уолга тыыммыт, төбөтө быган баран Тыыммыт түбэһэриэн кыыл, төбөтө быган баран олорор буолар. Дьэ ону үрдүттэн үктүүгүн өйдөөн көрбөккө, ону чыып тимирэ элэс гынан хаалар сиргэ тимирэн хаалар этэ. Ол дойду уратыта аны ол эриэн кылыы буоллаҕына умуһахтарыгар үүттэрин кэлэн буулаан иһэр эбит. Ону өлөрдөхтөрүнэ холобура хаараама арахпата, бииртэн биир кэлэ турары, бииртэн биир кэлэ турар. Ол иһин айылҕааннар олох өлөрбөттөр, үүттэрин хаһан дуоһуйан иһэн бэйэлэрэ бардахтарына бараллар, онуоха төрүт тыыппаттар эбит. Дэриэбинэлэрэ биһиэнэ көт. Дэриэбинэ дэриэбинэ көрдүк ити тыа тыа ити күрүөлэрэ үс үс мастаах күрүө ити суохтар ити икки мастаах айаннаах баҕайы буолаллар. Уонна тыын диэн талаҕынан эрийэннэр оҥороллор. Курдук тугу остуолба анньаанньаллар. Ону талаҕынан эрийэн тыын диэн ити туохтар ити казахтар станицалар иҥиннэр диэннэрэ оннук буолар. Ахсынньы тымныытыгар таһырдьа хонноххуна, атаххын илиигин онно үлүппэтэххинэ, булчут быһыытынан сыалгын таптаххына, хайыһар кэтэн халыйан истэххинэ, оччоҕо ордук өйдүүгүн эн, сахаҥ сирэ, эйигин сатаан ииппитин. Тоҥон-тоҥон баран итии миини истэххинэ, хоргуйан баран минньигэс килиэби сиэтэххинэ, атаакаттан ыстыыгын бүтүн таҕыстаҕына, суумкаҕар саппаас ботуруоннаах буоллаххына, оччоҕо ордук өйдүүгүн, эн төрөөбүт дойдуҥ бараммат улуу бэйэтин. Өлөн эрэр чугас доҕоруҥ өрүһүй диэн хаһытаатаҕына, тулаайах оҕо синиэлиҥ тэллэҕиттэн тутуһан туран ытаатаҕына, оччоҕо ордук өйдүүгүн өстөөх өлөрүү хайҕал дьыалата буоларын. Кыайыы музыката ньиргиччи тыаһаатаҕына, кыһыл былаах хамсыы турдаҕына, Кыргыттар үөрбүт харахтарын көрдөххүнэ, оҕолор кэрэ күлүүлэрин иһиттэххинэ, оччоҕо ордук өйдүүгүн. Тохтубут хаан туһата суох хаалбатаҕым. Дойдугун төһө ахтар этигиний? Тыы дойдубун сэриигэ сылдьаммын ытылаһыы аҕараннаабат бириэмэтэ харахпын быһаттахпына дьэ өйүн-санаан онно эрэ. Дойдуга ытыаҕын адьас харахпын быһамнахпына дьэ бу ытык күөлүм пионер оҕо буола сылдьарым цветной хартыына буолан көстөр этэ. Дьэдьэн уктаа, оҕтон уктаа алаастарым оҕордук цветной хартыына буолан көстөрө. Оттон билигин дьэ үчүгэйдик да куһаҕаннык да сылдьыбыт Сирдэрбин ол дойдуну санаан көрөбүн ээ, бу билигин сааһым иһин ыраатта, тоҥуома чугаһаан эрэбин. Аны төрүт саараама тоҕор ол дойду көстүбэт ээ. Эн үчүгэйдик Сурук игин суруйар этин дуу дьоҥҥо? Оо, дьэ суруйан аххан хас нэдиэлэ аайы нэдиэлэ кириитэ иннэ суруйатым. Биир да суругу туппатаҕым. Олохтоох нэһилиэк эбитигэр кытары суруйар этим. Оннооҕор Якутскай куоракка кэлэн бараммын тэлэгирээмэ охсубутум. Отуобун бу Бэрээйи быккардыгар 5 километрдааһыга убайбар маннаа сибээстэр түөппэтэхтэр этэ. Оҕо муода мин уруппун аараама тоҕо секрети олох уруйбат этим. Секрети уруйдахха урукку толох тиийиэ дииллэр этэ командирдар. Ол иһин секрети тоҕо уруйуоххунуй? Ол үрдүнэн уругум аараама олохтоох эбиэккэ да уруйуохтаабытым мэлигир биир уругу туппакка Шестой танковая армия чааһыгар кэнники службалыы сылдьыбытым. Ол ол онтон сылдьаммын онно ол дивизия командирын солбуйааччы мин списокдыыр полковнигым буоллаҕына дьэ дьиэҕэр бара сылдьаҕын дуо диэбит. Туох биэрэбит диэбит. Уоппуска. 49 сыллаахха уоппуска биэрбит. Баран баҕа дии. Онно манна кааттым уотун ийэм дэбби кыдьаабыт. Манна кэлэн көрөн бараммын онтон дьэ өйдөтөөм дии. Тарай онно барбыт буол, дьылҕан уларыйа диэн. Уларыйа Онтон көрөөммүн тиийэн аккаастаан истэ. Онон төннөн кээттим. Дьоҥгор эн хуруйар игинэтин дуу хурук? Хуруйар этим. Тутаҕын дуу хурук уонна хайда хурук? Ээ тута. Анта уонна ол Мишаны кытта хэрилэһэ ырыттаана онно эмиэ хуруйсар этиҥ. Оттон били биир бииргэ барбыт убайын ханна барбытай? Ээ дьэ ол ол буоллаҕына туха Иркутскайга тутан ылбыттар этэ. Инньэ госпитальга киллэрэннэр, онно госпитальга буоллаҕына атаан эмтэппит этэ уонна ол госпитальга политруктаабыт этэ. Төннүбүтэ дуо эрийтэ? Ээ төннүбүтэ инньэнэн ол атааһуох киһиннэн тарыыппа быһыылаах. Иннинэн төннөн кэлэн манна райкомол первэй секретарынан үлэлии сылдьан ыалдьан өлбүтэ. Улахан убай. Ээ кыра убай. Ол Кини 46 сыллаах этэ, ээ кэлбитэ. Төрүт биир даҕаны сарафыната суох кэлбитэ. 41 сыллаахха баран манан онтон сэриигэ бүтүннүү бүтүөр дылы сылдьан баран сарафыната суох кэлбитэ. Эн онно бааһар игин ылбатаҕын да? Суох. Дьоллоох киһи этэ кини. Ийэҕэ дьоллоох ийэ буоллаҕа. Суола үһүнэн биллэн кэлэр. Ээ, оннук. Үһүн эргиллэ. Бу буорах сытынан аҥкыйар суругар санаабар көрөбүн куорат тастарын. Бу сэрии уотунан кытыастар тылыгар санаабар истэбин тэркэннэр тыастарын. Суругун ааҕартан субу баар санаабар киэн айан суолугар киирээри турбута. Охсуһуу уотугар кыргыһыы кыыдаамар дьолбутун көмүскүү доҕорум барбыта. Билбэппин, Билбэппин билигин ханнатын, Сэгэрим ханнатын силлиэлэр эппэттэр. Арай мин билэбин дьулайан турбатын, Куттанар диэн тугун хоодуоттар билбэттэр. Хоодуот диэн ааттаммыт хотугу сир уола, хотугу сир уола хомсомуол ньургуна. Доҕорум суругун долгутар хас тыла, сүрэҕин төлөнө, санаатын модуна. Бэргэһэ тигэбин, үтүлүк өрөбүн. Доҕорбор тиийиэҕэ, доҕорум үөрүөҕэ. Ыраах да буоллар, бу баарды көрөбүн. Доҕорум кыайыаҕа, доҕорум кэлиэҕэ. Кыайыы күнүн ханна көрүстү? Кыайыы күнүн сэриигэ Чэ, наар бостуочунай Пруссияны сылдьыбытым, быһаччы эттэххэ, Сиэцин, Свецин, Стеттенне куоракка тиийбитим ровно девятый май, ровно маннык ыраас күн этэ, дьэ онно буолбута. Онно хайа сосен туохха Венгрияҕа барар соседнай суол баар этэ, ол нөҥүө өттүгэр хайа хаспаар сытар этибит. Дьэ ол онно кыайыыны онно сиэппит ураа хаһыы бөҕөтө, оттон түүнүгэр буоллаҕына ол дойду хараҥа түүнүг ыйдаҥа түүнү оҥорбуттара, дьэ өстөөхтөр адьаһын бэстиэнэй күүстэринэн түстүлэр быһыылаах, дьэ адьаһын кыранааката эһэппикитин үчүгэйдик бэлэмнээн ытыаҕын диэн буолла. Отобо сарсыарда дьоннор ааһаллар массыынанан ураа дии-дии Норвегия диэки бардылар. Дьэ онно ураа дии-дии победа дии-дии дьэ онно үөрэн нэдиэлэни быһа ытары бүтэ сыттыбыт, аһаатыбыт. Дьэ убайдара обургулар дьэ ынах, сооску, хаас соһон аҕалан өлөрөн эн сиэн мин аһа итирэ гына испэппит. Онно Нэдиэлэни быһа оҕо да бырааһынньыктаатыбыт Кыайыыга, ол Истиэттэ куоракка. Дьэ онно мин бэлиэ оҥорбутум. Эбилин бардахпына ол сиргэ булуом этэ дии саныыбын холобура. Онно хурук диэн буолбатах. Таллара тииккэ хоруйдуо быһыылаата да суох буотта буолуо ээ. Суох буолбута буолуо, харардааһына. Аны тиит төбөтүгэр таххаммын, тииккэ таххар идэлээтим, төрүт кыра оҕордоохпуттан моҕотойо кыратан иҥнээн, оҕордук онон тииккэ тиит төбөтүн барытын туохтаан, быһыта тутан онно бэлиэ оҥорбутум. Уонна ону бу бэлиэтэ туохтаах ол мутук төрдүнэн ытыаан автоматынан бары да мин ытан көрдөрөм онон булдукпа дыбырец барытын лэппийэн ааспыппыт. Ол тииттэр оҕордук лэппиллэн маа турдахтара була. Ыйыкынан онно онно кэлэн көрсүбүтүм. Биирдэ ол Хабаровскайга баран бараммыт көрдүм этэ. Ээ суох туохха арба кыайыы күнэ Второй маайга мин партияҕа киирбитим. Онно Улан-Удэ онно туох гиэнэ штаб баар этэ. Онно военнай чаастар туохтара политотделлара баар. Ол онно Второй маайга ити тугу ыллаххын, Берлини ыллаххын мин кандидатскай билиэти ылбытым. Онно миигин ол полка туга партора Уруккута Иркутскай куоратка туохтуу сылдьыбыт ити суукка туох диэн баарай ити умнам Буруйдааччы прокурор Иркутскай прокурора буолбут Телегин диэн киһи баар этэ. Ол киһи дьиэ баран онно политотделка тиийэммин онно барытын ыйыталаһан туохтаан бараннар Второй маайга ол мин партияҕа киирбиппин ону өйдүүбүн. Ол күн Берлини ылбыттарын аны өйдүүбүн. Аҕа дьоннор ааспыттарын ахтан-санаан кэпсэтэн, тугу-тугу эппиттэрин өйдүүр буолаар эн истэн. Өлүөхтэрэ эрэйдээхтэр үлэх дьылҕа диэн оннук, төһө да эр сүрэхтээхтэр олохторо дьыл хонук. Кэлин тугу көрбүттэрин сулустартан дуу ыйтан, билиэҥ дуо ол өлбүттэри кимтэн тугу ыйытан. Туох да буолбутун иннигэр урутаан испиттэри саҥа да үйэ күнүгэр саныыр буолаарыҥ эрэ. Үөскээбит, итиллибит айылҕабыт уһуктан силигилээн эрдэҕинэ, Улуу Кыайыы уоттаах сардаҥата Кыайыы күнэ үүннэ. Бүгүн ыам ыйын тоҕус күнэ, үөрүү, дьол күнэ. Кыайыы. Кыайыы диэн тыл аан дойду үрдүнэн этиҥнээҕэр күүстээхтик, чаҕылҕаннааҕар түргэнник дуораһыйа оонньоото. Ийэ дойду көҥүлүн көмүскэлигэр өлбүт геройдар кэриэстэрэ, сэрии толоонугар хорсуннук сэриилэспит буойуттар, сэрииттэн кэлэн баран эйэлээх олоҕу тутуспут саллааттар үтүө сырдык ааттара үйэ саас тухары өлбөөдүйүө суоҕа. Суох буоллун сэрии, суох буоллун хаан тохтуута, ийэ, аҕа хараҕын уута. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!